Ciel bleu tendre, brise tiède. La journée était belle, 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 belle comme le jour, dit une chanson. Mais ce jour-là est devenu hideux. Un uppercut en pleine face. 3 mots, quelques syllabes, et le ciel a viré au noir. Guylaine est morte. J'entends les mots, je ne les comprends pas. Guylaine est morte noyée. Je comprends encore moins. J'avais bien remarqué au marché le matin l'effervescence étrange et les discussions dans les ruelles de Frontignan. C'est André et Michel qui l'ont trouvée. Tu parles d'une pêche ? C'est terrible. J'avais hâté le pas, tête basse, et marché jusqu'à l'église pour m'appuyer sur les vieilles pierres. Longtemps. Et la rumeur s'était rapprochée. C'est Guylaine, oui. André l'a repêchée sous le pont. Antoinette, la vieille pie du village, avançait avec 2 ou 3 autres. Ses persiflages m'avaient toujours énervée. Et là, en me frôlant, elle m'a asséné le coup fatal. Oui, c'est Guylaine. Elle est morte noyée. Mes jambes ont fléchi. Je me suis recroquevillée, prostrée. Je suis restée là, le dos contre la pierre chaude. Ici, même en avril, le soleil réchauffe le calcaire. Je me suis collée très fort contre le mur pour qu'il réchauffe jusqu'à mon cœur. Et j'ai attendu. J'ai attendu que la souffrance s'éloigne un peu, que quelques forces me reviennent. J'ai pris mon vélo et lentement je suis rentrée. Depuis la ville, le panorama sur les étangs et la mer offre un spectacle lumineux dont je ne me suis jamais lassée. Mais ce jour-là, je n'ai rien vu. Mes yeux n'ont pu quitter le gris de l'asphalte. Le lacet s'étendait jusqu'au pont. Le pont. Je l'ai franchi très vite, sans regarder, sans réfléchir. Mais quelques centaines de mètres plus loin, je me suis effondrée. Le regard aimanté par le bleu de l'étang d'Ingrill. Puis les souvenirs se sont engouffrés, jusqu'à l'étouffement. Guylaine. Ma peine est immense. Ma peine et mon angoisse. Guylaine. Les étangs, elle les connaissait comme sa poche. Petite, on s'y retrouvait après l'école jusqu'à la nuit. On cherchait des trésors, des nacres, des coquillages, des variolites, ces galets de couleur vert sombre ornés de petits cercles à l'allure de pustules, goûtant les salicornes poussées le long du chemin. Les étangs étaient notre terrain de jeu préféré, notre paradis. On en connaissait chaque recoin. Les années passant, nous avions toujours gardé le rituel de nos promenades au milieu de l'eau. Les discussions sur l'existence, ses doutes et ses joies avaient remplacé les jeux, mais la complicité restait intacte. Guylaine, c'était comme ma sœur. Elle savait tout de moi, et j'en savais plus sur elle que sa propre famille. Guylaine est morte, c'est officiel. Les étangs se sont transformés en cercueils, et notre paradis en cimetière. Je n'ai pas arrêté mes balades salines, mais je sais maintenant que je me promène sur une tombe.